Arkadaşlar malum Ramazan geliyor. Evler halen daha soğuk. Güzel bir odun ve kömür sobası da hiç de fena olmaz. Eyvallah abicim. Bugün 2 tane müşterilerimizin bizden yoğun talep ettiği ürünleri tanıtacağız diye. 04 Safir dediğimiz iç tarafı camlı, suya dayanıklı seramik camlı, çift hava sistemli, çok geniş bir hazneye sahip. Dediğim gibi talep çok olunca bu üründen sorular da çok geliyor. Tekrar tanıtmamız gerekiyor ürünü. Ömürlük bir ürün. Bir bakır çaydanlık ürüne çok yakışır. El emeği, göz nuru bu ürün. Isı dağıtıcı eklenebilir. Tabii yine baca çıkışı olması gerekiyor. Bu bir pelet sobası mı diye soran müşterilerimiz oluyor. Değil. Bu bir odun sobasıdır. Şöminesidir daha doğrusu. Dökümdür komple. Buna bir altlık eklenebilir böyle. Bir odunluk da bu ürüne çok yakışır.